Evet arkadaşlar, Oynat Görelim kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın sol alt tarafında bulunan abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir göl havası alalım dedik. Ormana geldik. Küçükçekmece Gölü'ndeyim şu an. Harika bir havası var. Harika bir görüntü arkadaşlar. Hepinizin videoyu sonuna kadar izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden de çok teşekkürler. Abone sayımızdaki artışlardan da belli arkadaşlar. Çok teşekkürler ediyorum hepinize. Evet arkadaşlar, tam karşımızda da Küçükçekmece Gölü'nü görüyorsunuz. Muhteşem bir hava var. Tertemiz bir hava. Evet arkadaşlar, gölümüzün güzelliğiyle sizi baş başa bırakıyorum. O kadar güzel bir hava var ki arkadaşlar. Mis gibi, gerçekten tertemiz hava.